jing ho, kahinkho chomcha thusim sei talenge. Pakai kum 2000 hin Kawl gamsunga cheng Pakai lhachapu Pu Paolen Guite, chule Pakai lhachapu Pu Lunmang Haokip, amani hi Khongtah khosunga dingin Pathen thu ahung sei lhon e. Amani thusei chu gala pangin kangaijin ahile, kaumthim thei tapon ahitai. Chuin kei jong kachen kangaijin ahile, First John bung 1 chang 1 in, atil abula pat umsa jing, kana a kaja, kamit tah a kavettuh a kamu, kakhut tah a kathamsa ati bangin, Pakai thupha chu kakisan tan ahi. Hiva kon chun Pakai lhachapu Pu Lunmang khut a Jesu minin kachonset, kakisuhbei tai. Kasopite ho, hiche nikho a pat chun mi koiman eimu nom tapouvin ahi. Khosunga kon le houbung sunga kon chun vohcha thumin kaleu tan ahi. Ahin kasopite ho, hiche kaleuna chunga hin khosung mi, houbung mi khatcha ka-oimo pon ahi. Ajeh chu ahi ding mong ahi bouve. Kasopite ho, lhang sunga konin seiset, chule muset in kaum tan ahi. Thu kithang kija chun, Chothang tha a Thangneo a kosa ding ahi ti thubu kija ahitai. Genthei tah in kangailut tah Kekhonom a lha gup ham kakhopem in ka in lam kalut thei tapon ahitai. Chujouvin Pakai lhachapu Kumal amatoh gari kahol lhonin, gari len khat kaholdoh lhon phatnin, ka insung mite toh, kabongte toh, Kangchup Tuikun kajon tan ahitai. Hiva hin lhagao a lungmong selin ka insung mite toh lungmong selin kacheng tauve. Angaiho jouse Pakaiyin umpi jing tahen. Amen.